Ya, buat lo yang mentalnya belum kuat, jangan jadi driver online dulu dah. Jangan jadi taksi online dulu, bukan yang apa. Ntar kayak gua nih, bujuk bune, nyender doang. Ngabisin waktu, ngabisin tenaga, ngabisin bensin doangan. Kalau lagi anyep ya begini, tapi kalau lagi akun lagi cakep, lagi wangi, enak aja gitu, cang enteng. Ada, pokoknya kalau mental lu belum kuat, jangan jadi taksi online. Oke, Cang? Assalamualaikum, Cang Cing Nyak Babe. Dari Sabang sampai Merauke. Ketemu lagi dengan gue nih, Cang nih, Bang Dondon ya, Cang ya. Ya. Kali ini kita akan melakukan on beat lagi nih, Cang nih, di malam Senin ya. Di malam Senin, hari Senin malam Selasa ya begitu, Cang ya. Tanggal 28 Oktober. Sekarang jam 6.30 malam. Gue akan melakukan on beat nih. Semoga ada orderan-orderan yang lumayan bagus, nggak perlu kakap, yang penting banyak kita bisa tangkap dan bawa pulang duit banyak. Amin amin ya robbal alamin ya. Oke, Cang, tak banyak bacot, tak banyak bicara, tak banyak basa basi lagi, kita nyalakan aja aplikasinya, Cang. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, kita nyalain aja langsung nih ya, semoga masuk argo-argo yang mantap. Oke, sebelum itu jangan lupa lu semua klik like, komen, dan jangan lupa di subrek, didukung ya channel ini ya, channel-channel taksi online the real ya, Cang ya, the real konten taksi online, no gimmick, lebih asik asik. Oke, belum masuk, tungguin dulu. Oke, Cang Cang. My tears like rain run down the window. I repeat your name, losing no wisdom. My tears like rain run down the window. I repeat your name, losing no wisdom. Belum masuk, Cang ya, kita nyender dulu ya, dikarenakan plat juga nggak sesuai ya, Cang ya. Plat gua ganjil dan ini genap, jadi nggak sesuai. Jadi kita bakalan dapat orderan yang ke pinggir pasti ya, Cang ya. Ini belum masuk lagi, tungguin. Belum masuk lagi, emang belum masuk. Tungguin ya. Oke, Cang, masuk nih, alhamdulillahirobbilalamin ya. Orderan pertama nih ya, kita langsung dapat yang prioritas. Iya, yang dapat prioritas. Ini kita ke Grogol ya. Kita ke Grogol dengan argonya 50.800 dengan kenaikan argonya 13.000 ya, Cang ya. Mantap. Oke. Alhamdulillahirobbilalamin, Cang. Kita telah selesai mengantarkan penumpang yang pertama. Kok nggak kerekam, Bang? Iya, katanya privasi, Cang ya. Jadinya gue nggak nge-record ya, Cang. Oke, semoga kalian mengerti ya, Cang ya. Ini alhamdulillah 50.000 yang tadi ya, lonjakannya 13.000. Kita selesaikan aja dulu, Cang. Alhamdulillah, alhamdulillah. Oke. Selesai, mantap. Kita cari orderan lagi. Apaan tuh? Oke, kita cari orderan lagi, Cang ya. Tungguin aja dulu sini ya, bentar ya. Sekarang lagi ada di Grogol nih, Cang nih. Alhamdulillahirobbilalamin. Baru dapat siji maning. Pergerakannya masih kita pantau. Apakah gacor, apakah landai? Tapi belum masuk lagi nih, Cang nih. Ya, kita tungguin aja, Cang ya. Sekarang udah jam 7.30. Tadi kita keluar jam berapa? Jam 6.30 ya, sejam ya. Tadi kita nungguinnya rada nggak begitu lama ya. Kira-kira 15 menit lah masuk. Ya. Oke, kita tungguin lagi, Cang, orderan selanjutnya. Jangan kemana-mana, stay tune. Stay tune. Mantap. Ora masuk-masuk, Cang. Ujuk buneng. Coba kita jalan dikit-dikit kali ya. Rusak, deng. Pertama dong ya kita disenengin. Udah prioritas, lonjakan 13.000 pula. Lah, ora bunyi. Coba kita jalan ya. Pelan-pelan ke depan, ke arah jalan raya. Ini kan di komplek ya. Coba kita jalan pelan-pelan melipir ke jalan raya area Grogol ya, Cang ya. Pokoknya kita tunggu orderannya. Mantap. Mujuk buneng, Cang, ora digedor lagi, Cang. Atuh doang, bujuk buneng, bujuk busrak deng nih. Coba ya. Kita nyalain hemat ya. Nih. Apakah langsung digedor kalau kita nyalain hemat nih? Hemat ya, Cang, ya, gua nyalain. Tuh. Kita lihat. Tungguin, Cang. Ya, 1944. Kita lihat lagi. Hemat gue hidupin. Tungguin coba ya, masuk ke nih. Lah, anyep bener ini. Atu doang tadi dikasih seneng. Dah. Ayo dong, masa atu doangan. Gue lagi daerah Grogol, Cang, ya. Oh, deket masjid. Tuh, deket masjid. Lagi nyender. Set dah lah. Hemat juga tumbenan nih. Hemat dihidupin orang masuk ini. Coba itu. Coba kita tungguin lagi. Coba gua ngider lagi, ngider. Gua udah ngider mulu, gua ngulang-ngulang mulu. Buset dah. Kacau, kacau. I said I'm sipping on that lean, careful with my team. Sipping on that lean, careful with the cream. Sipping on that lean, careful with my team. Sipping on that lean, careful with. I said I'm Buset, belum masuk juga. Ini mah boro-boro nyortir. Orderan aja kagak masuk, apa yang mau disortir, Cang? No, gua udah di pinggir jalan, no. Tuh. Ujuk buneng, udah di pinggir jalan. Masing baik, orang masuk orderan. Lah, bujuk busrak, deng. Gimana urusannya? Aduh, aduh. Hematnya masih nyala, hemat. Tuh. Kacau, kacau. Gua mau jalan dah dikit-dikit dah. Gua jalan lagi, Cang, ya. Dikit-dikit. Tuh lihat dripper segi. Cang, Cang, tuh lihat dripper, Cang, tuh pada nyender tuh. Tuh, pada di pinggiran nih kita udah pada kayak ikan teri kita, pada kayak ikan teri. Pinggiran tuh. Orang dikasih orderan. Dah lah. Kacau, kacau. Dripper semua ini. Bujuk buneng, bener-bener ya. Gua di mall ini, di mall, mall Season City, orang masuk pisan ini. Rusak deh, bener-bener dah orderan. Aduh, aduh. Hah, tai, tai. Orang di toel juga, hemat masih gua nyalain. Tuh, orang masuk juga, bener-bener dah. Bener-bener dah lu, Cang, Cang, bener-bener Cang, maunya apa sih? Akun gagu banget akun. Buset, dah kagak masuk-masuk. Orderannya kagak masuk sama sekali, Cang, kacau. Dah. Ini hari mah gua kagak nyortir, taf. Apaan yang mau disortir? Orderannya aja kagak ada yang masuk. Buset, ini namanya Senin Kelabu. Akun gua gagu. Dah lah, dah lah. Orang pugulan ini mah. Mati kipe, mati kipe. Oke, Cang, kita ke mall nih. Gua ke mall nih gua. Tuh. Mall Taman Anggrek. Kita tungguin di sini. Tuh lah, lu bayangin dari jam 8 kurang sampai jam 9 kagak masuk-masuk. Aduh. Kacau udah kacau. Buset dah, nggak dikasih juga, Cang, Cang. Udah keliling-keliling ini mall, gue udah uleng-uleng. Tetep ora masuk pisan, parah banget ini. Parah, parah. Aduh. Rungkat, serungkat-rungkatnya rungkat. Ini nggak ada. Pusing gua, pusing ini. Gak bisa diharapin, gak bisa diharapin. Buset deh orderan, mana orderan? La haula wala quwata illa billah. Aduh, orderan yuk kemana woi? Kagak masuk-masuk orderan. Sampai di mall juga tetep baik, orderannya nggak ada woi, bujuk buneng. Eling lah Jack, eling. Buset, mahap, kebangetan bener, Kak. Alhamdulillah udah 7 sumur gua lewatin, masuk juga ini, Cang. Jemput di Central Park. Kita ke Pancoran. Argonya 46.000, nggak ngapa-ngapa dah, Cang, ya. Yuk, yuk kita jemput ya, Cong, yo, ya, Cong, yo. Yo, ya alhamdulillah, yo dah. Yo dah, yo dah, yo dah. Cang, alhamdulillah selesai, Cang, ya. Orderan yang kedua. Orderan yang kedua. Harganya 46.000. Ya, Cang, ya. Lonjakannya cuma 33.000 perak. Oke, gue selesaikan dulu, Cang. Aduh, alhamdulillah aja, alhamdulillah aja dah, alhamdulillah aja, alhamdulillah aja. Kita syukurin aja, Cang, ya. Oke, lagi di Pancoran, kita cari lagi dah orderan. Tahu dah orderan kemana lagi nih. Ya, lalu Cang, gue keluar dari jalan ini, kecil buat jalanannya, ya. Tungguin aja pokoknya, tonton aja terus. Matas lagi, matas lagi. Gara-gara orderan tahi. Matas lagi, matas lagi. Gara-gara orderan tahi. Sampai di rumah, Cang, buset nggak dikasih juga, kagak dikasih juga. Cuman 2 orderan doang, Cang, Cang. Tuh, lihat tuh, 97.000 2 orderan, Cang, Cang. Bujuk kuning, bujuk kuning. Ada, Cang, Cang, rungkat bat rungkat di malam. Pokoknya buat lo yang mentalnya belum kuat, jangan jadi driver online dulu dah. Jangan jadi taksi online dulu, bukan yang apa. Ntar kayak gua nih, bujuk kuning, nyender doang. Ngabisin waktu, ngabisin tenaga, ngabisin bensin doangan. Kalau lagi anyep ya begini, tapi kalau lagi akun lagi cakep, lagi wangi, Enak aja gitu, Cang, enteng. Ada. Pokoknya kalau mental lu belum kuat, jangan jadi taksi online. Oke, Cang. Sampai ketemu lagi di video gua selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.